Mitä teet? Syöt banaani isä. Oh, nyt on, nyt vittis niin suuret tykki kaaden tällä suhu. Appi kenä. Ihan isu. Ihan isuka laps. Olet ihan isuka laps. Ja kurkku kinni. Ei, ei erä näppuka katso. Se varsti syö pise kohe kõik asju. Jaa. Muidugi. Koko ajan peab ise tegema. Muidugi oled sa. Nyt vaata. Njom njom. Njom njom. Kas see on hea? Mis tehakse? Kas see on hea? Ma nüüd, oi, nüüd, ja, ja, nüüd teeme näppudega ka kunstitööd siin. Muidugi, kompima peab kompimismeel. Maitsmismeel, eks ole, vaatamine. Kõik asjad arenevad. Aa, nii mõnus, et nüüd käsi on tead kleebekas. See nätsutamine on kõige mõnusam lapsele. Suvara! Toiduga ei mängita, kas siin vanemad ei ole paremini õpetanud siis? Kus on kodune kasvatus? Oi, oi, oi! Toit käib suus! Toit käib suus! Oh, kui hea on teha! Nätsutada muidugi. Nüüd läheb, aah, nii jah. Kadus ära ja põlle sisse kadus ära. Näed, laps sai hea mängu asja endale. Jah, jäki. Väkk! Väkk! Kaka! Väkk kaka! Vara, mängid banaaniga peale. Sööd banaani seal. Njam, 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 njam. Kaka! Kaka! Nüüd tuli vabalt. Kaela vahel siin. Kuule, anna on fotokas tagasi emmele. Jaa. Ei enne. Oi, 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 ära seda kõike nüüd suu pane. Hull laps. Hirmutad sinemet.